كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ХӀара 11-гӀа урок ю вай. الحديث المسلسل ду вай тахана дуьйцун дерг. Шарихьас боху: ثم انتقل الناظم رحمه الله بعد ذلك إلى نوع آخر من أنواع علوم الحديث. ТӀаккха цул тӀаьхьа назима кхечу навӀанна тӀеваьлла иза, то есть хьадисун муттасил дийцинчул тӀаьхьа, хӀинца мусалсал бохуш долу хьадис дийца волавелла иза. И цо дуьйцур долу хьадис муьлха ду? وهو ما يسمى بالحديث المسلسل. Мусалсал аьлла шен цӀе йоккхуш долу хьадис ду иза. فقال, назимас боху: مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. ТӀаккха иза мусалсал хьадис ду. مسلسل قل ما على وصف أتى. То есть мусалсал хьадис иза цхьана куьцехь деанарг ду. مثل, масала, أما والله أنباني الفتى. Масала, хьенех динчо соьга дийцина. Масала, къонахчо соьга дийцина, أنبأني الفتى، أخبرني الفتى, масала, и цул тӀаьхьа أخبرني иштта дӀаяхара и цепочка. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. Я иштта ду хьуна боху, хьайн хьадис дийцира, и дуьйцучу хенахь, и хьадис дуьйцучу хенахь гӀеттина волуш, хӀоьттина волуш. Я и хьадис дийцинчул тӀаьхьа вела валар, вела къажар. ТӀаккха и вела къажар массо а цепочка, и передатчикаш, и вела къажар, и къежчехь, и шега хьадийцинарг къежчехь, къажа а къежа цо и хьадис хьадалар, иза хьадисун мусалсал олу цунах. ТӀаккха шарихьас боху: ولما كان المسلسل من الأنواع التي يستفاد منها تأكيد الاتصال. ТӀаккха мусалсал хьадис иза муьлхачу дакъошах ду хьуна аьлча, иза дакъошах ду боху. Иштта долу дакъа ду иза, иштта йолу вид хьадисан видаш ю уьш, يستفاد منها, эцарах шайх пайда оьцуш, мича хӀумангахь تأكيد الاتصال, и хьадис зӀе хӀоттаелла хиларгахь пайда оьцуш долчу хьадисашах ду иза мусалсал. لا سيما إذا كان التسلسل بألفاظ السماع, къаьсттина нагахь санна и хьадис, и мусалсал хьадис далахь, بألفاظ السماع, шена хьадис хезна хиларна тӀенисвеш долу алфазашца. Муха, масалан, كحدثني وسمعت, масалан, حدثني فلان, я سمعت من فلان, масалан, хьенех динчо дийцира соьга и хьадис, я хьенех динчуьнгара хезира суна иза аьлчи, иза ألفاظ السماع ду. Иштта и алфазаш хилчи, къаьсттина муттасил, иза цунна зӀе хӀоттаелла хиларна тӀенисвеш долчу хӀуманах ду иза. Иштта и долун дела, ناسب أن يذكره الناظم بعد نوع المتصل. Цундела догӀуш ду хьуна боху, подходящий дара хьуна, назимас иза муттасил хьадис дӀадаьлчи хьахадар иза мусалсал хьадис. وأما التسلسل في الإسناد, тӀаккха и мусалсал хилар, иснадехь хилар, и муха ду боху цо. Цо и бохург хӀун ду? معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлчи, أن تتكرر في كل طبقة من طبقات السند صفة. Иза муьлхха цепочканна цхьана меттехь цхьа сифат, иза юх-юха повторяться дар ду-кх иза. قولية كانت أو فعلية أو كليهما معا. Хуьлийла и сифат дашца аларца я цхьа хӀума дарца. أو كليهما معا, я и шиъ цхьаьний хуьлийла иза. ТӀаккха дашца долу иза сифат а, тӀаккха цхьана хӀума дарца долу сифат иза муха ду хьуна аьлчи, مثال التسلسل بالقول, тӀаккха التسلسل بالقول, то есть Цуьнан масал муха ду аьлча, أن يروي راو حديثا ما, передатчико цхьа хьадис дийцар ду иза, муьлхха цхьа хьадис дийцар, فيقول, цо ала, цо олу оцу шен хьадисехь: حدثني شيخي فلان وقال لي استفد هذا الحديث مني. Шен хьенех дина волчу шайхо дийцира шега, цо элира шега: استفد هذا الحديث مني. ХӀара хьадис шегара хьаэца. Я хӀокху хьадисах ша хьуна дӀалуш долу цунах пайда эца. فلما حدث هذا الراوي بهذا الحديث قال لتلميذه: استفد هذا الحديث مني. ХӀинца иза, масалан, ас сан шайхегара иза хьадис хьаэцна, хӀинца ас сайн мутаӀаллиме хьехам дӀалучу хенахь, ас сайн шайхо сайга аьлларг, ас сайн мутаӀаллиме дӀаолу, масалан, استفد هذا الحديث مني аьлла. وهكذا في جميع طبقات السند. Иштта массо а лакхарчу, лахарчу, лахарчу, шеллахарчунга иштта иза санади полностью табакъашкахь иштта дӀадоьду и дош. Масалан, استفد هذا الحديث مني، استفد هذا الحديث مني. ТӀаккха шеллахарчунга, лахарчунга, лахарчунга хӀора шайхо передаться деш. فهؤلاء الرواة زادوا في الإسناد جملة من عندهم. ТӀаккха цара эца цепочка, эца передатчикашка, передатчикаша санадехь болу, цара шайгара цхьа жумлат тӀетоьхна. تسلسلت في جميع طبقات السند. Иза массо а санадехь, и цара тӀетоьхна долу хӀума передаваться деш. То есть تسلسلت аьлча передаваться деш, дехьа, дехьа, юх-юха иза повторяться деш. ويدخل تحته ما مثل به الناظم بقوله, иштта эцу кӀел догӀуш ду хьуна назимо масал далош аьлларг, масалан, أما والله أنباني الفتى аьлла. Масалан, хьенех динчо дийцира шега иза аьлла долу. Иштта цул тӀаьхьа хьенех динчо дийцира, хьенех динчо дийцира бохуш, и масал дӀадоьду. Цунах тӀаккха تسلسل بالقول бохуш долчун масал ду иза. فالتسلسل هنا وقع بقول كل راو لتلميذه. Кхузахь иза, и тасалсул, то есть и передавать деш, юх-юха повторяться дар иза, дош аларца доьжна хӀора передатчикера шен мутаӀаллиман, шен ученике. من مبتدأ السند إلى منتهى. Начале цепочки до конца. То есть, масалан, والله أنبأني فلان. Масалан, валлахӀи, хьенехчо дийцира соьга хьадис. Ас олу, соьл лахара соьгара хьадис хьаэцчо иза олу, ткъа цуьнгара хьадис хьаэцчо иза олу, цунах تسلسل بالقول бохучунна масал ду иза. ТӀаккха التسلسل بالفعل, цунна масал муха ду аьлча, أن يروي راو حديثا ما. Иза передатчико муьлхха цхьа хьадис дуьйцу цо, فيقول, цо олу шен хьадисехь, حدثني شيخي فلان وهو قائم. Сан шайхо дийцира соьга, хьенех волу сан шайхо дийцира соьга, и хьадис дуьйцучу хенахь وهو قائم, иза лаьтташ волуш. يعني حال كونه قائما, аьлча дӀахӀоьттина волуш. فلما حدث هذا الراوي بهذا الحديث حدث به وهو قائم. Иштта, масалан, соьга сан шайхо дийцина и хьадис дуьйцучу хенахь хӀоьттина волуш. Юха иштта то же самое и сайн шайх ма-хӀоттара ас сайн ученикашна дӀадоьдучу хенахь со а хьалагӀотту-кх, иштта хьолехь хуьлу-кх со. وهكذا تسلسل القيام في جميع طبقات السند، فهذا تسلسل بالفعل. ТӀаккха иштта, масалан, аса и дӀадийцича, цо шен лахара волчун ученикашка иштта дӀа а хӀоьттина цо хьадис дийцича, иза массо а санадехь иштта чекхдолу, иза цунах تسلسل بالفعل олу. Иза وهو ما مثل به الناظم في البيت الثاني. Иза назимса шолгӀа байтехь масал далийна, цунна далийна долу масал эцун ду, تسلسل بالفعل бохучун. وأشار بالشطر الأخير من هذا البيت إلى أن من التسلسل. Иштта шен эца байт чеккхенахь цо билгалдаьккхира тасалсул бохучунах ду, то есть повторяться деш, иза حديث مسلسل юкъадогӀуш ду, أن يتبسم الراوي حال روايته للحديث, и хьадис дуьйцучу хенахь и передатчик велавалар, то есть къажар. ثم يتتابع الرواة على هذه الحالة في كل طبقات الإسناد. Цул тӀаьхьа и хьадис дуьйцучу хенахь хӀора эца санадехь мел волу передатчик иштта шега хьадийцина волу шен шайх санна, къажа а къежаш дуьйцу цо иза, иза къежначу меттехь. Иза, وهذا تسلسل بالصفة وهي فعل أيضا. Иза сифат йолу тасалсул ю, иза табассум, и вервалар, иза фиӀл ю кхидолуш долу. Вай долу лакхахь, масалан, масал Дала ма-даллара, масалан, дӀахӀоьттина къаим волуш, цо дуьйцуш ма-хиллара и хьадис, иштта ю кхидолуш долу вара. Цхьа маьӀна ду. ТӀаккха, وإذا فهمنا معنى التسلسل وبعض صوره. ТӀаккха вай хӀинца и тасалсул бохучух кхетча, тӀаккха цунна цхьадолу сурташ, цхьадолу цунна кепаш вайна евзичи, فما هي الفائدة من دراسة هذا النوع من أنواع علوم الحديث؟ ТӀаккха хӀинца и хьадисун мусалсал, и Ӏамадарах тӀаккха хӀун пайда бу вайна хуьлуш? اعلم أن من صور التسلسل ما له علاقة مهمة جدا بعلم الحديث. ТӀаккха хаалахь боху цхьадолу цунна кепаша, и мусалсал хьадисашна цхьайолу кепаша, цунна чӀогӀа, Ӏилмул хьадисана чӀогӀа хӀоттаелла, чӀогӀа связь йолуш хӀума ду хьуна иза боху. فمن هذه الصور, тӀаккха хӀинца эцу сурташах ду хьуна, эцу кепашах ду хьуна, التسلسل بالأئمة الحفاظ أو الفقهاء. Иза, масалан, хьадис передаваться дар ду иза, и хьуффазаш юккъахь болуш, тӀаккха факъихӀаш юккъахь болуш. ومعناه, хӀинца цуьнан маьӀна бохург ду, أن يكونوا كل رواة الإسناد حفاظا أو فقهاء. Иза хӀора иснад юкъахь, эцу иснад юкъахь мел волу передатчик хьафиз хилар ду иза, тӀаккха хьадис шегара хьаэца йиш йолуш, тӀетовза там болуш, тӀаккха факъихӀ хила везаш ву иза. Цунах التسلسل بالأئمة الحفاظ والفقهاء олу. Масала, мисал ю цунна, масала муха ду. حديث يرويه, дуьйцуш хьадис ду, إمام أحمد، الإمام أحمد بن حنبل، عن الشافعي، عن مالك، عن نافع، عن ابن عمر رضي الله عنهما. То есть хӀокхахь массо имам ву, хьафиз ву, ша тӀаккха факъихӀ ву, имам Ахьмад, ШафиӀи, Малик, НафиӀ, Ӏумар. فكل طبقة من طبقات هذا الإسناد اشتملت على راو جمع بين الحفظ والفقه في الدين. ТӀаккха хӀинца вай хӀора эцу вахь мел вагана, имам Ахьмад, ШафиӀи, Малик, НафиӀ, Ибн Ӏумар. Уьш ша, эцу табакъатехьа уьш ша, массо а дуьйна, хьифзи, фикъхӀи динахь кхетамми, и хӀума шегахь долуш ву уьш. ТӀаккха, وقد جعل الحافظ ابن حجر هذا النوع من التسلسل من القرائن التي إذا احتفت وانضمت إلى خبر الواحد أفادت العلم. ТӀаккха иштта долу, хӀинца и хьадис, иштта эзза царна хьалуш долу и хьадис, и кеппа, и мусалсал долчу, и видда Ибн Хьаджарс йина боху, нагахь санна, кхин а къараинаш, вовшахкхетта, кхин а цхьацца хьадисаш иза тӀечӀагӀдина иза вовшахкхетчи, эцу хьадисо Ӏилм хилара пайда ло вайна боху цо. И муха хуьлу? ويكون هذا الخبر في حكم الحديث المتواتر. Иза мутаватир хьадис долуш санна хуьлу иза. Мутаватир хьадис долуш санна хуьлу иза. Иштта йолу цепочкан царна хьаделча. وهذا إحدى فوائد التسلسل. Иза цхьа пайда бу хьуна иза мусалсал хьадиса довзар. ТӀаккха التسلسل بألفاظ السماع. Иштта и хьадисун мусалсал хуьлу боху بألفاظ السماع. То есть хьуна хьадис хезна хиларна тӀенисвеш долу дешнашцийна. ومعناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? أن يقول كل راو من رواة الإسناد: سمعت فلانا أو حدثني فلان. Иза, масалан, хӀора передатчико алар ду-кх иза: хьенех динчунгара хезира суна, я хьенех динчо дийцира соьга. Иза начало санад, санад юьххьехь, санад чекхъяллалц. Иштта хьадогӀуш ду-кх: хьенех динчо дийцира, хьенех динчо дийцира, хьенех динчунгара, масалан. وهذا النوع مهم جدا. Иштта йолу хӀинца и мусалсал хьадисан иза вида чӀогӀа важно ю боху цо иза. ХӀунда? لأنه لا يدل على اتصال الحديث فحسب. ХӀунда аьлча цу хьадис хоттаделла хиларна, цепочка хоттаделла хиларна тӀенисдина ца Ӏа вай деккъа, بل على التصريح باتصاله. Мелхо а и хьадисан цепочка хоттаделла хиларца тасрихь йо цо. То есть иза хьенех динчо дийцира ала, хьенех динчо дийцира, хьенех динчунгара хезира бохуш долчу хӀумано Тасрихь йо вайна иза. То есть явно иза хьадисан цепочка хоттаелла хиларна тӀе нисдо вай. وهذا يدفع الشك في عدم اتصاله. Цундела иштта долчу хӀумано и хьадис хоттаелла ду техь, цуьнан цепочка хоттаелла ю техь, яц техь аьлла, эцу хӀуманна шеко дӀайоккху вай. سواء على رأي من اشترط ثبوت اللقاء أم من اكتفى بالمعاصرة وإمكان اللقيا. ТӀаккха хуьлийла иза боху, масалан, бехк хӀоттийначарна гергахь, цхьаболчу Ӏеламнаха бехк хӀоттийна, шиъ, масалан, шина Ӏелам стага цхьаьнгара хьадис цо дуьйцуш делахь, и шиъ вовшах цхьана хенахь вовшах кхетта хила везаш хилар и шиъ. Бухарис хӀоттийна бехкам бу иза. Цхьаболчара я цхьана замангахь и шиъ ваьхна хилчхьана кхачам бина. То есть иштта хилчи, вуьшта хилчи, башхалла а яц боху цо иза. Нагахь санна хьенан динчо дийцира, хьенан динчуьнгара хезира бохуш долчу хӀумано цо тӀе нисдо вай боху, и хьадис хоттаелла хиларна цхьа шегахь шеко йоцуш. فصار الاتصال بهذا التسلسل محل إجماع عند الفريقين. ХӀинца шинне а Ӏеламнахана гергахь а иза хьадис иджмаӀан дона, иза хьадис хоттаелла хилар, цуьнан цепочка хоттаелла хиларна тӀе нисдеш долу хьадис ду иза. Иштта хӀинца вай лакхахь дийцина долу иза التسلسل بألفاظ السماع шегахь йолуш долу хьадис. تنبيهان. ТӀаккха шиъ тидам тӀебахийтар ду. اعلم, хьуна хаалахь бо, أنه لا تلازم بين التسلسل والاتصال. ТӀаккха хӀинца мусалсал хьадиси, муттасил хьадиси цаьршинна юкъахь талазум яц, то есть, и бохург ду, فليس كل متصل مسلسلا. ХӀора муттасил хьадис иза мусалсал хьадис дац хьуна. ولا كل مسلسل متصلا. Я хӀора мусалсал хьадис иза муттасил дац хьуна. То есть, мусалсал хьадис ду аьлчи, иза постоянно цуьнан цепочка хоттаелла хила еза боху маьӀна дац хьуна иза. والمسلسل المتصل هو, тӀаккха иза мусалсал, муттасил хьадис муьлха хуьлуш ду боху цо? هو ما كان فيه قول أو صيغة أو صفة تدل على الاتصال. Иза шегахь я дош аларца, я цхьа сийгӀатца, я цхьа сифатца и санад хоттаелла хиларна тӀе нисвеш дерг ду хьуна. فقد يتسلسل الإسناد بالعنعنة. Наггахь иснад юккъахь Ӏанъанатца хила йиш йолуш ю хьуна и тасалсул, то есть повторяться деш. أي мух, بقول كل راو عن فلان أو بقوله قال فلان. Масалан, цепочкехь хилар. Масалан, عن فلان, عن, عن, عن бохуш, и عن бохуш долу дош леларца, масалан, عن ابن عمر, масалан, имам Ахьмад, عن شافعي, عن مالك, عن نافع, масалан, иштта хьадала хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха имам Ахьмад от Шафиъи, от Малика, иштта, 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 масалан, عن бохуш дош леладо, я хьенан динчо элира бохуш. وهذا لا يلزم منه الاتصال. Эцу дешнаша عن, عن, тӀаккха قال бохучо, цунах илзаман, то есть массо а хенахь санад хоттаелла хила еза боху маьӀна дац хьуна. لا سيما ممن عرف بالتدليس. Къаьстина иза тадлис ярца рави вевзина валахь. Цо عن فلان аьлчи, цигахь уже тидам тӀебахийта безаш ду. Иза хьадис, цуьнан иснад хоттаелла ю бохуш долу маьӀна дац иза. فتنبه, эцу хӀуманна тидам белахь, тидаме хилалахь. ШолгӀа болу пайда. ТӀаккха, يشترط في كل الأحوال للاحتجاج بالتسلسل على اتصال أو غير الاتصال أن يكون هذا التسلسل صحيحا. ТӀаккха, хӀинца и мусалсал хьадис, цуьнан санад хоттаелла ю аьлла вай, муьлххачу хьолехь а, ши массо а хьолехь а, цуьнан санад хоттаелла ю, я цуьнан санад хоттаелла яц аьлла, цуьнца ихтижаж вай ечу хенахь, иза и мусалсал хьадис сахьихь хила деза хьуна боху. Иза сахьихь долуш хила дезаш ду хьуна и хьадис. И нагахь санна хьадис сахьихь дацахь, тӀаккха цунах гӀуллакх ца хуьлу хьуна боху цо. وإلا فمعلوم بالاستقراء عند العلماء. Ӏелимнана гергахь хууш сецна хӀума ду хьуна боху. Цара болх бар цара بالاستقراء, то есть уьш тӀаьхьа бовла, хьуна тӀаккха и хьадис, мусалсал хьадис талларца, цуьнан некъаш талларца девзина ду хьуна боху цо. أنه قل أن يسلم تسلسل من ضعف. ТӀаккха и хьадисун мусалсал чӀогӀа кӀезиг ду хьуна боху, шегахь гӀийлалла йоцуш долу. ولا يعني هذا تضعيف الحديث برمته. И бохург дац, массо а мусалсал хьадис гӀийла ду боху маьӀна дац иза боху цо. بل قد يكون الحديث صحيحا محفوظا. ТӀаккха хила йиш йолуш ду хьуна, наггахь сахьихь долуш, махьфуз долуш хила йиш йолуш ду хьуна иза хьадисун мусалсал. والتسلسل فحسب هو الضعيف غير المحفوظ. Амма ша и мусалсал хьадис, деккъа и мусалсал хьадис, только иза гӀийла хьадис ду хьуна боху. ولعل من أسباب ضعف التسلسل, цуьнан бахьанашах хила там болуш ду хьуна боху, мусалсал хьадис гӀийла хиларан бахьанашах хила там бу хьуна. أن بعض الرواة المتأخرين في السند يعمد إلى صيغة للتسلسل قالها واحد من الرواة. Иза, масалан, цхьаболу передатчикаша, тӀаьхьа баьхкина болу передатчик, мутааххирин. Эцу цепочкан хьокъехь, эцу цепочкехь болу, эцу тӀаьхьа баьхкина болу передатчикаша, цара цхьа сигӀат лелайо, цхьанна равис аьлла сигӀат лелайо цара. ولم يتتابع عليها باقي الرواة في باقي طبقات السند. Иза кхеча эцу цепочкангахь болу руаташа кхечара лелийна яц и сигӀат. Цхьаммо бен аьлла дац иза. Массара а аьлла хьалуш дац иза. فيجعلها هذا الراوي المتأخر في كل طبقات السند. ТӀаккха эцу тӀаьхьа веана волу рависа, конечный лаьтташ волу равис цо, массара а цара аьлча санна, куц хӀоттош хьало цо иза. Массо а табакъатехь, эцу санад хьокъехь, массо а табакъатехь иза, цара и аьлча санна, и сигӀат хьало цо. فيوهم التسلسل ولا تسلسل. ТӀаккха иза хьадисехь, хьадис мусалсал, то есть иза повторяться а деш, хӀорангара а хьадогӀуш ду моттийта цо, на самом деле дац боху. فيكون التسلسل فيها بهذا غير محفوظ. Цундела иштта долу, иштта кепехь хӀинца вай дийцина долу и мусалсал хьадис, иза غير محفوظ ду, то есть сахьихь дац хьуна иза боху, гӀийла ду хьуна. ومن ذلك حديث المسلسل بالأولية. ТӀаккха хӀинца вай дийцина долчух ду хьуна боху, мусалсал бил аввалия олуш долу хьадис. И муьлха ду боху цо. فإن السلسلة تنتهي فيه إلى سفيان بن عيينة فقط. Иза, масалан, ши и повторяться деш долу хӀума, и аьлла, масалан, я цхьа сифат, я цхьа къавл, я цхьа фиӀл, иза Суфьян бин Ӏуяйна тӀехь соцуш ду хьуна иза. ومن رواه مسلسلا إلى منتهاه فقد وهم. Ткъа кхидӀа и совдаьккхина волчо, масалан, сахьабичуьнгара, Делан элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьадисча санна кхин а тӀетухуш а хьадиъначо, цунниг вахӀм ю хьуна боху. То есть, цунниг гӀалатло ю хьуна боху. وهو حديث, иза хьадис ду боху цо, عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما مرفوعا: الرحمن يرحمهم الرحمن. То есть иза مسلسل بالأولية бохуш долу хьадис, иза Ӏабдуллах бин Ӏамрас дийцина хьадис ду, Делан элчангара, Делан элчано аьллера аьлла: الرحمن يرحمهم الرحمن. Къинхетаме берш, къинхетамчо къинхетам бийр бу царах. Аьлча къинхетаме болчу нахах АллахӀ Дала къинхетам бийр бу царах. فإنه انتهى فيه التسلسل إلى ابن عيينة عن عمرو بن دينار. ТӀаккха и тасалсул кхузахь Ибн Ӏуяйна, Ибн Ӏумар, Ибн Ӏумар аьлча, Ӏамр бин Динаран тӀехь соцуш ю хьуна боху. وانقطع في سماع عمرو من أبي قابوس، وسماع أبي قابوس من عبد الله بن عمرو، وسماع عبد الله بن عمرو من النبي صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك قد رواه بعضهم كامل السلسلة فوهم ذلك. То есть, хӀинца эцу юккъахь обрыв ю боху цо. Ӏамранна хезна дац боху Абу Къабус бохуш волчу передатчик. ТӀаккха Абу Къабусна Ӏабдуллах бин Ӏамрера хезна дац боху цо. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Ӏамре Делан элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина иза. ТӀаккха цхьаболчара иза кхоччуш, камила силсила хьадисна боху цо, فوهم ذلك, то есть эццехь гӀалат ваьлла иза боху. الرحمن يرحمهم، الراحمون يرحمهم الرحمن бохуш долу и хьадис. Хьадисаргахьа гӀалат бевлла хьуна уьш боху. Доцца аьлчи, مسلسل بالأولية бохуш долу, иза цуьнан маьӀна хӀун ду? Масалан, элира иза Ибн Ӏуяйнан тӀе кхаччалца хьаладигина бохура цо иза. КхидӀа уже ли инкъитаӀ ю, то есть кхидӀа уже ли تسلسل بالأولية, иза Ӏамр бин Аби Къабус, масалан, аьлла дац. ТӀаккха иштта Аби Къабус мин ӀабдуллахӀ бин Ӏамр. Иштта Абу Къабуса ӀабдуллахӀ бин Ӏамрера аьлла дац иза. То есть التسلسل بالأولية. التسلسل بالأولية бохуш дерг хӀун ду, цуьнан маьӀна хӀун ду, масалан. ХӀинца и хьадис الراحمون يرحمهم الرحمن. Къинхетаме берш АллахӀа къинхетам бийр бу царах аьлла. Иза хьадис хьадийцинчо ӀабдуррахӀман бин Бишр боху, масалан: «هذا أول حديث سمعته من سفيان بن عيينة». ХӀара дуьххьара хьадис ду суна Суфьян бин Ӏуяйнера хезна. И цунах, хӀинца дуьххьара хьадис ду суна хезна бохуш, цунах олуш ду и тасалсулул аввалия. ХӀинца цуьнгара хьалуш волчо иштта то же самое олу, масалан: «هذا أول حديث سمعته», масалан, Абу Салихьас олу: «هذا أول حديث سمعته من أبي طاهر». ТӀаккха Абу СаӀдас олу: «هذا أول حديث سمعته من والد أبي صالح». Иштта санад чекхъяллалц дӀадоьду иза. ХӀинца лакхахь цунах ат-тасалсул бил-аввалия олу. ТӀаккха и тасалсул бил-аввалия, хӀинца и хьадис хьаделла йолу, хӀинца и вай далийна долу и хьадис, иза Суфьян бин Ӏуяйнана цо аьлла ду иза дуьххьара, цуьнгара хьааьлла ду иза боху. «هذا أول حديث من سفيان بن عيينة», аьлла, масалан, Суфьян бин Ӏуяйнера хьадийцина волчо аьлла иза. ТӀаккха цигахь Ибн Ӏуяйна тӀехь чекхъяьлла ду иза боху цо. ТӀаккха Ӏамр бин Динар Аби Къабуси, انقطع في سماع عمرو من أبي قابوس. ТӀаккха Ӏамро иза Ибн Аби Къабусера иза тасалсулан дийцина аьлла, цигахь инкъитаӀ ю боху. Цо, то есть и аьлла, тӀенисвеш, иттисалан хьадеана дац цо. Иза дуьххьара Ибн Ӏуяйна тӀехь, цу тӀехь сецна ду иза боху цо. И ара гӀерта иза. Иза полностью, тӀаккха ӀабдуллахӀ бин Ӏамрс аьлла, тӀаккха Ӏамр бин Динарс аьлла, Абу Къабусера, тӀаккха иштта иза Делан Элчанна тӀе хьалакхаьччалц, Ӏалайхиссалату вассалам, и тасалсул бил-аввалия цу тӀе хьаладигинчо, «هذا أول حديث سمعته», масалан, «من النبي», «هذا أول حديث سمعته من», тӀаккха «ӀабдуллахӀ бин Ӏамр» бохуш, и цу тӀе хьаладигинчо и тасалсул бил-аввалия, «فوهم في ذلك», то есть цигахь гӀалат ваьлла иза боху цо. Сахьихь дерг иза Ибн Ӏуяйна тӀехь, цу тӀе хьалакхаьччалц иза, Суфьян бин Ӏуяйна тӀе кхаччалц. فائدة مهمة, тӀаккха чӀогӀа коьрта пайда бу боху. اعلم, хьуна хаалахь, أننا حيث أطلقنا التعبير بالطبقة في الإسناد. Вай хӀара, хӀокху мусалсал хьадисца кхин связано ма дацара, но делахь а тидам тӀебахийча боху цо. Нагахь вай табакъа элира, табакъа бохуш долу дош лелийра кху лакхахь. Иснадехь, масалан, иза من مبتدأ السند إلى منتهاه في كل الطبقات бохуш. Лелийра кху, масалан, массо а шен табакъа тӀехь хила деза иза. Вай табакъа аьлчи, масалан, Ӏелимнахана гергахь, цхьа зама дӀа а яьлча, шолгӀа замангахь болу Ӏелимнах табакъа олу цунах. Баккхий табиӀинаш, кегий табиӀинаш цунах табакъа олу. Кхузахь вай иза, и табакъа бохуш долу хӀума иснадехь леладар, فنريد بذلك معنى خاصا. Цунах цхьа определённый долу маьӀна ду вайна цунах лууш дерг боху цо. وهو, и хӀун маьӀна ду? رواة الإسناد, цепочкангахь болу передатчикаш бу-кх. أو مراحل الإسناد, я иснадан этапаш ю-кх. المفصول بينهم بأدوات الأداء. Иза царна юккъахь къастам беш долу хӀума ду иза. Цара хьадис хьадаларна алфазаш лелайора царна. И хӀун ду, масалан, سمعت, عن, أن бохуш царна, масалан, سمعت عن فلان, سمعت, масалан, عن ابن عمر, я سمعت عن الشافعي، عن إمام أحمد، عن مالك бохуш, масалан, хьадалар, цунна иштта лелош ю вай иза طبقة бохуш долу дош, цунна лелийна ду шуна вай боху цо. لأن كل راو يمثل مرحلة من مراحل انتقال الحديث. ХӀунда аьлча хӀора ровис хьенан динчо хьаделира аьлча, цо цхьа этап ма гойтуш уже ди. Шел лакхахь волчуьнгара цо и хьаделла хилар. ТӀаккха лакхахь волчо лахарчуьнгара и хьадалар. Уже цхьа этап ю-кх цо цигахь гойтург. وإلا فلو أردنا بالطبقة الزمن أو السن, вай طبقة бохуш долу дош царна обычно цунна лелош ду и дош طبقة бохуш дерг, иза цхьа хан билгал йоккхуш, я цхьа шераш билгал дохуш лелош ю иза. Вай иштта цу хьокъехь вай лело вайна лиънехьара, فالواقع أنه ليس كل راو من رواة الإسناد يمثل طبقة. ТӀаккха иштта лело лиъна дацара иза, боху цо вайна иза. ТӀаккха на самом деле цепочкана юккъахьа, хӀора иснад юккъахьа, и передатчикаша цхьацца طبقة хӀоттош ма бац уьш боху, цхьацца طبقة представить еш ма бац уьш боху. То есть цхьа зама дӀа а яьлла, кхечу заманахь баьхкина нах ма бац уьш боху. بل قد يروي الراوي عن أهل طبقته. ТӀаккха шен заманахь волчуьнгара хьа а ма дуьйцу боху нагахь передатчико. كما في رواية الأقران. То есть رواية الأقران уьш цхьана хенахь болу Ӏелам нах бу уьш, цара, масалан, ма дийццара вовшашкара хьадис. فقد يروي عن قرينه الذي يعيش معه في نفس زمنه، أو قرينه بالشيخ أو بالإسناد. Я, масалан, шеца Ӏаш волчу, шен заманахь Ӏаш волчуьнгара дуьйцу хьадис, я шеца Ӏаш волчу, шен заманахь, шен хенахь Ӏаш волчу шайхера дуьйцу, масалан, хьадис хьа. وقد يكون في السند ثلاثة من الرواة يروي الأول عن الثاني عن الثالث وهم من طبقة واحدة. Масалан, кхо передатчико хьадийца там бу хьадис, уьш цхьана заманахь болуш. То есть иза хьа طبقة واحدة ма ю боху. وقد يروي راويان كل منهما عن صاحبه. ТӀаккха я шинна рависа хӀораммо, ас, масалан, Ӏелигара дуьйцу, Ӏелис соьгара дуьйцу хьадис, иштта дийца йиш йолуш ду иза. وهذا يعرف بالمدبج. И хьадис мудаббаж бохуш долу хьадис ду. وسيأتي في موضعه من النظم إن شاء الله. Иза хӀокху назмангахь хьадогӀур ду. То есть доцца аьлча цо ала гӀертарг хӀун ду, хӀинца вай догӀу лакхахь хьехийна долу иза, и طبقة бохуш долу дош, масалан, лакхахь элира-кх цо. فيجعل هذا الراوي المتأخر في كل طبقات السند бохуш дерг, иза طبقات бохуш долу, иза вай лелийна долу дош, цунах лууш дерг, цхьа зама дӀа а яьлла, важа зама тӀейогӀуш йолу хан яц хьуна боху цо. Иза лууш дерг, то есть, цхьана передатчико шел лахара волчуьнгара хьадийцар дона بأدوات الأداء, то есть عن، سمعت، قال, масалан, бохуш, и дешнаш цара леладар царна, масалан, аса سمعت فلانا аьлча. Суна хезира, масалан, سمعت عن أبي عمرو боху ас, масалан, Абу Ӏамрера суна хезира. Вот и سمعت бохуш долчу дашо хӀун гойту? Суна Абу Ӏамрера и хезна хилар, тӀаккха и со цул а цепочка лахахь хилар гойту цо. ТӀаккха соьгара цхьа кхечо олу, масалан, иштта, соьгара, масалан, хезна цунна олий, цо олу иштта. Цуьнгара цхьа кхечо хезна олу. Цо хӀун гойту? Цо этапаш ю-кх цо гойтуш йолу, иза хьадиса конец, цу санад чекхъяллалц. Цунах и طبقة бохуш дерг, иштта эцу маьӀнехь лелийна ду боху цо вай иза. ТӀаккха доцца аьлча, хьадисул мусалсала, иза хьадуьйцучу хенахь, أنبأني فلان, я أخبرني فلان олу, иштта и цепочка чекхъяллалц, с начала до конца чекхъяллалц, иштта эцу маьӀнехь хьадогӀу. ТӀаккха я цхьа куьц царна хьадогӀу иза. Масалан, цхьаммо хьадис дуьйцучу хенахь, хьадис дуьйцучу хенахь хӀокхунна шайх цхьана меттехь, цхьа определённый меттехь къежа иза, вот хӀокхо иштта къажа а къеш, кхечо къажа а къеш, и передача, и цепочка чекхъяллалц иштта и къажар бохуш долу сифат от начала до конца иштта хьадогӀу иза. Иза хьадисун мусалсал юкъа догӀу. Иза доцца аьлча ду иза. ТӀаккха общем ма цунах лууш дерг шарихьо вайна объяснить дира, вай иза дийца а дийцира. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.